Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayah nyang lôn hormati, bandum-bandum gurée nyang lôn hormati, pertanyaan beliau ayah. Jadi, bak masalah kurban ayah. Na ureuëng geuiktikaf, geupinah kurban. Kurban ka lazem di gampông, ka kheun berarti leumo nyan lazem geusie kurban. Beuwajéb, dudoe geucok leumo nyan geumé u Samalanga. Nah, nyan kiban huköm dua macam geupinah. Na nyang geupinah leumo langsong, dan nyang keudua na geupinah deuh geusie. Demikian, ya. Terima kasih. Pendapat muktamad nyang jumhur tarjih hanjeuet pinah keureubeuen saban lagée pinah zakeue. Tapi na fatwa ulama, na pendapat nyang jeuet pinah, dan na ulama fatwa nyang jeuet pinah. Meunyoe untuk tayong balong, meunyoe untuk keue bèk lé neupinah. Ha, keureubeuen kaôi. Nyang keureubeuen kaôi neupeugah. Meunyoe untuk nyang kana, dia pendapat nyang jeuet pinah. Nah, bak versi laén. Cuma meunyoe keureubeuen sunat, asai na neuseudeukah meutai gampông nyan meudua boh tumpok, nyan ka hana lé nakal. Tapi lé neuba leumo keudeh u Samalanga, neulakée dua boh tumpok, neujok keu ureuëng gasien gampông nyan, nyan pun hana lé nakal. Hana lé kira pinah zakeue. Nyan meunyoe keureubeuen tu, keureubeuen sunat. Jadi keureubeuen sunat, asai na seudeukah mantong di sinan ka teubeuna seudeukah, hana kira nakal. Jadi nyang hanjeuet nakal, kadar mutamawil. Kadar berharga. Jadi meunyoe neujok keureubeuen meuseujih ho neujok keudeh u dayah Samalanga. Lakée dua boh tumpok na meuseujih keu ureuëng gasien nyan. Nyan ka hana lé nakal. Nyang hana mantong ka hana lé nakal. Cuma meunyoe hana neujok lakée, keuneuk dua boh pendapat bunoe. Teuma nyang ubé buet. Nyan meunyoe ka na masalah keureubeuen neupeugah. Keureubeuen nyang afdal tasie bak teumpat na geutanyoe uroe raya dan di rumoh taduek geutanyoe uroe raya nyan. Di rumoh droe teuh. Meulasah kureueng gét ketimbang ngon tasie rumoh droe teuh. Meunyoe tasie meulasah jijak keuluwarga keudeh, kalon watée ikoh. Aku keureubeuen geutanyoe, ka peuleumah bak aneuk. Bak mandum-mandum. Meunyoe ka rumoh droe teuh kana kan? Ya, eu mantong. Ya, eu si keureubeuen. Sunat kalon lom. Bak tetesan darah nyang pertama rhot, geupeuampon dosa kan?